Syahiralia Muhammad, adakah benar dakwaan segala penyakit yang dialami itu dikira penghapus dosa? Dan apabila seorang itu ditimpa penyakit, apakah yang seharusnya dilakukan? Silakan Ustaz. Ya. Okey, sebenarnya betul. Ada seorang sahabiah, seorang sahabat perempuan, ya. Dia datang jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi tanya dia, sakit apa? Dia kata sakit demam ya Rasulullah. Nampak macam sakit. Nabi sakit apa? Sakit demam ya Rasulullah. Dia kata. Kemudian dia kutuk demam tu. Macam kita, kalau ayat kita saya sebut pada pagi yang ketiga, celaka kau demam ni. Kau ni demam ni kenapa lah kita sebut, kita maki dia. Nabi jangan maki demam. Sebab demam tu menggugurkan penyakit, menggugurkan dosa. Jangan maki demam. Jangan maki demam. Jangan kutuk demam. Sebab demam tu menggugurkan dosa. Betul lah kata sahabat kita tadi, memang dalam Islam setiap penyakit itu memang menggugurkan dosa. Sehingga sakit yang kata Nabi disebabkan duri yang mencucuk kulit kita ni, sakit juga kan? Sakit itu pun menggugurkan dosa. Ini kan pula sakit-sakit jantung, ya, yang kena buat bypass, ya, sakit buah pinggang, ya, kena buat dialisis, sakit apa lagi? Itu semua sakit kecil manis, kena potong kaki contoh kan? Allah. Itu lagi sakit. Sakit ini kena ada pendarahan otak disebabkan kemalangan jalan raya. Itu semua menggugurkan dosa. Kalau yang tercucuk duri pun gugur dosa, ini kepada yang berat-berat. Sebab itu jangan marahkan takdir. Jangan kutuk penyakit. Ya, tapi Nabi kata apa, ingat penyakit itu menggugurkan dosa. InsyaAllah. Tadi apa soalan kedua tadi? Lupa. Baik Ustaz. Soalannya, adakah Nabi-Nabi terdahulu ni Ustaz? Nabi-Nabi terdahulu ni ada tak yang diuji dengan penyakit, dan penyakit tu pula lama Ustaz? Mungkin boleh menjadi iktibar kepada kita. Ya, memang betul ada. Sebab Nabi-Nabi dan Rasul ini ialah basyarum mislukum disebut Al-Quran kan. Nabi-Nabi Rasul ini manusia seperti kamu juga, kata Allah, ya. Basyarum ana basyarum mislukum, kata Nabi, aku juga manusia biasa seperti kamu. Nabi makan, Nabi minum, Nabi tidur, ya, kemudian Nabi buat kerja, Nabi semayang macam kita, Nabi ke pasar, dan Nabi sihat, dan juga Nabi sakit, ya. Nabi kita pun pernah menderita sakit, ya. Antara sakitnya Nabi pernah diracun oleh seorang perempuan Yahudi, Khaybar, ya, di Khaybar. Diracun, tapi Nabi tidak wafat serta-merta ketika itu sebab daging kambing yang dipotong itu yang sudah masak sempat berpesan kepada Nabi, la takulni fa inni masmumatun ya Rasulullah, jangan makan saya, jangan telan saya. Ya, itu mukjizat Rasulullah SAW, sebab aku telah ditaruh racun. Sahabat-sahabat sebelum itu sudah makan dan mereka sudah mati syahid, ada beberapa orang. Jadi Nabi sendiri pun menderita sakit juga, ya. Nabi pernah disihir. Nabi kita pernah disihir. Sehingga datang malaikat Jibril dan Mikail mengajar kepada Nabi tentang ayat Quran yang boleh menghapus dan menggagalkan sihir, iaitu surah Al-Falaq dengan surah An-Nas, ya. Nabi apa lagi, ya, Nabi pernah patah gigi dalam peperangan Uhud, jatuh dalam lubang, kesakitan itu, ya. Dan kalau kita lihat Nabi yang agak berpanjangan sakit, Nabi Ayub alaihissalam diceritakan dalam Quran, anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Dia mengadu kepada Allah, ya Allah, aku telah ditimpa kemudaratan. Dia tak kata, ya Allah, angkatkanlah penyakit, dah, aku telah ditimpa kemudaratan dan Engkau lah sebab baik Tuhan yang Maha Penyayang. So Nabi dan Rasul juga manusia biasa ditimpa penyakit, dan disebut dalam hadis, inna asyaddan nasi bala'an al-anbiya. Orang yang paling, manusia yang paling dahsyat ujian daripada Allah ialah para nabi. Bayangkan Nabi Yunus AS dalam perut ikan Nun, kan? Dengan sampai lemah badan dia, lemah. Sehingga dikatakan dalam satu riwayat yang paling kuat, dia kata 40 hari dalam perut ikan Nun. Bayangkan dalam kegelapan malam, dalam kegelapan laut, dalam kegelapan perut ikan Nun. 3 kegelapan tu. Maka akhirnya dah 40 hari dengan sebab tasbih tu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, diulang-ulang oleh Nabi Yunus. Akhirnya dimuntahkan oleh ikan paus ke pantai, dan dia keluar dalam keadaan sangat lemah. Tak cukup zat, tak cukup vitamin. Akhirnya Allah Ta'ala tumbuhkan satu tumbuhan yang menjalar di sekelilingnya, iaitu bernamanya labu. Buah labu tu akhirnya dimasak, dia cepat. Tuhan jadikan cepat tumbuh, masak, dimakan oleh Nabi Yunus AS. Akhirnya dia segar balik, dapat vitamin, dapat kekuatan, dapat zat, dia boleh berjalan. Jadi memanglah para Nabi dan para Rasul ini memang diuji oleh Allah Ta'ala juga dengan penyakit-penyakit.